Nos pais a crece rapidamente. Un desaroyo cu a produci hopi resultado. Pero facetanan importante den desaroyo social y infrastructura no a cana paralelo cu e desaroyo economico. E vision di gobierno ta pa traduci e crecemento economico den miho calidad di bida pa nos hendenan. E ta hiba Gabinete Eman na un remodelacion grandi den e programa Bo Aruba. Un refleho di esei awor ta evidente den e desaroyo economico, inversion y esfuerso di recuperacion den centronan di ciudad, bario y scolnan. Un desaroyo ku ta bai mas leu ku djis aspektonan físiko. Edukashon ta e instrumento mas importante pa impulsá progreso di personanan i garantisá desaroyo di aspektonan kompetitivo di un pais. E ehekutivo responsabel pa e maneho edukativo di Aruba ta kere den duna oportunidat husto na kada ser humano pa haya un mihó bida den sosiedat. Mester hasi esaki respetando e abilidat di kada uno sin deskuidá e oportunidat pa dun'é guia. Komo un elemento di su maneho, Minister Arthur Dowers a pone den marcha solushonnan pertinente pa ku infrastruktura di skolnan ku mester yuda impulsá un transformashon edukativo na fabor di kalidat. Awo, kon e maneho di drecha skol ta kuadra den e plan total di renovashon di gobièrnu? Nos punto di salida ta ku infrastruktura di enseñansa mester ta unu optimal i adekuado. I na momento ku mi asumí responsabilidat komo minister di enseñansa, nos a tin den nos programa di gobernashon diferente aspekto, pero loke bo ta bin realisá bo mes ta ku hopi di aspektonan ku bo pone den bo plan di maneho i si bo mira na enseñansa over di hopi aña ta tin sierto punto di salida ku mester wòrdu realisá den enseñansa ku bo no por realisá e puntonan aki si bo no tin un infrastruktura optimal. I nos a papia di, en todo kaso, perkurá pa bin algun fasilidat adishonal. Pero hopi lie m'a yega na e konklushon ku bo mester drecha sierto fasilidatnan, bo mester krea fasilidatnan adishonal i un kos hopi importante ta ku bo mester restorá fasilidatnan ku ta hopi dekaí i tambe bo mester perkurá pa e fasilidatnan ku tin ta optimal. I e ora m'a yega na e konklushon ku mester kambia i remplasá sierto fasilidatnan ku ta brinda edukashon den dje na e momento aki i un kos hopi importante Ku banda di echo ku bo mester invertí den dje, bo mester perkurá tambe pa wòrdu mantení. Pero no solamente nos mester traha riba parti di infrastruktura, pero nos mester traha tambe riba e parti di formashon di karakter di nos hendenan, di nos muchanan, i den esei duna nan un parti na e balor ku e infrastruktura ku bo tin na bo disposishon ta. E konsepto di edukashon ta mas amplio ku únikamente enseñansa i siñamentu. No mester lubidá e sentido fundamental di moral ya ku e ophetivo ta e formashon integral di e individuo. P'esei, ora preparashon na skol tradusí entre otro den mas kapasidat moral i perfekshon, nos ta papia di edukashon outéntiko ku ta yuda e individuo dominá su potenshal. Awor, mirando e aspekto físiko ku ta drecha skolnan, Ki vínkulo esaki tin ku mehorashon di e kalidat di enseñansa? Bo ta mira kaba ku kaminda ku nos a hasi mehorashon konsiderable na e fasilidatnan di enseñansa ku a bini un ánimo nobo serka e maestronan di skol i bo ta mira tambe ku e muchanan i mayornan ta sumamente kontento ku e kondishon bou di kua nan ta haña lès a wòrdu mehorá. Mi ta kere asta ku ta tin un dado momento sierto kosnan ku ta forma peliger físiko pa e hóbennan ku ta bai skol i esei a wòrdu kitá grandemente. Nos a proba tambe di krea un balanse den e renovashon, no? Pasobra ku mi no ta kere ta hustu pa bo renobá sierto kaminda so i tin kaminda ku asta bo haña komo informashon ku kada bes si no bo tin e mesun fasilidat ni tabata wòrdu renobá òf mantené. I awor aki nos no ta proba krea un sistema kaminda ku den tur bario na pais Aruba i bou i tur direktiva di skol, sea ku ta direktiva di skol públiko òf e ta di skol katóliko òf protestant, tur a haña un oportunidat pa mira mehorashon den nan skolnan. Esei mi ta kere ta oumentá tambe e satisfakshon den e komunidat den su totalidat ku nos ta trahando pa henter un komunidat i no pa un grupo solamente selektá òf yegá na un partido polítiko òf un minister. Na inisio di yüni, Ministerio di Enseñansa a lansa e programa Kuid'é. Un idea di konsientisashon di hóbennan. pero ku un mensahe na henter komunidat, ku nos mester kuida loke ta di nos. E no ta bai únikamente pa kuida edifisionan, sino pa kuida material na skol i fasilidatnan. E idea ta pa amplia e konsepto den henter komunidat. E mester motivá pa hendenan di kurason realisá ku e úniko manera ku e pais por desaroyá i bira un pais kaminda ta protehá loke nos tin ta pa kuida e base. I ta p'esei tambe nos a bin ku e programa aki. Nos ta kere ku e ta algu ku ta kuminsá seke muchanan hopi chikitu i loke nos mester siña ta kuida loke ta di nos tur. Pasobra hopi bes bo ta mira ku un hende ta dispuesto Tin bes pa cuida algo di nan, tin bes ni esey, pero e ta un, mi a bisa awor ey, algo nobo cu bo ke introduci, pasobra hopi di e territorionan publico bo ta mira cu hende ta no ta dispuesto pa cuida nan, hende ta pensa bo sa, ay, ta mi ta paga belasting, tin cu no ta paga tampoco belasting, pero cu ta sinti ya cu ta ni meta di gobierno y ta laga gobierno haciel. Entonces esey ta un cos cu nos por cambia unicamente si nos laga nos hendenan cuminsa mira cu e tin beneficio tambe pa bo kere i pa bo kuida loke ta di bo i denter bo komunidat. I esaki tal nos a kuminsá na skol i nos a hasiel di un forma hopi fleksibel, hopi relax nos a hasi e programa akinan i nos a sinti tambe reakshon awor aki di diferente otro gruponan ku ta bisa no, nos sa e programa aki ta algo tremendo i nos lo ke us'é den diferente otro aspekto. Pa mi ta kere ta bon pa wak por ehèmpel na e skolnan hopi bes nos a mira un falta di mantenshon, renobashon den e skolnan, ma e kos ku mi bisa hopi bes ku hendenan ku ta responsabel a laga hopi di desea tin bes i no a aktua na ora, anto ki bo ta haña ke ta trese pa nos otro reakshon kaminda ku mas hende ta pensa ok esaki tòg ta un kos nu hende ta wòri kuné laga mi yuda kaba di kibr'é òf òf destruí. Anto mi ta sinti ku e programa di Kuid'é lo por pone tòg un kambio den dje p'esei nos ta focus ariba e muchanan. E efekto dòbel di focus riba hóbennan hopi chikitu òf muchanan ta ku nan tambe ta influensiá otronan den nos komunidat i hopi biaha nan por influensiá asta nan mayornan i e ora ei bo por krea berdaderamente un un espíritu di kuida i stima loke ta di nos tur. Un di e proyektonan ku Ministerio di Enseñansa lo ehekutá despues ku a aprobá e lei ta enseñansa obligatorio. Aruba, ku su status aparte for di diesnuebe ochenta i seis den Reino, lo ta un di e último paisnan na mundo pa implementá enseñansa obligatorio. E proseso lo bai den fase. E minister ta pone den perspektiva si e sistema di enseñansa obligatorio por atendé ku aspektonan evidentemente multikultural di e Aruba di awe. Bon, bo sa ku e nos tin un eksperensia mi ta kere hopi largo komo pais multikultural i ami no ta kere komo minister pero mi ta sigur ku hopi hende den komunidat lo kompartí opinion ei ku mi ku bo no mester hasi hopi difísil pa e aspekto aki. E ta un aspekto ku tei, e ta un aspekto ku pa hopi aña nos a atendé kuné i mi ta sinti ku den nos sistema por ehèmpel di edukashon nos por atendé ku e situashon akinan i e ta un kos ku ta bai natural den nos pais. Awor, bo mester perkurá si pa bo no krea sierto diskrepansianan den e sosiedat entre gruponan, anto hopi bes e por ta relatá na bisa parti kultural dor ku tin hendenan ku ta bin na bo komunidat i si nan no por hasi uso di sierto fasilidatnan nan por kai atras. Ta loke ta trata enseñansa nos no ta mira e problema ei, nos ta mira ku mayoria hende ku bin pais Aruba i ku ta partisipá na e sistema di edukashon ku nan ta hasi el sumamente bon. Loke ku nos mester perkurá si ta pa tur hende ku bin i sigur si nan bin na un edat ku nan por atendé nos sistema di edukashon, ku nan ta bira parti di e sistema aki i ku nan por e ora ei engrandesé nan konosementu i di mes e ora ei nan ta haña e proseso tambe di kulturalisashon den nos sistema di edukashon. Di otro banda. Bo ta mira ku tin un grupo grandi di personanan ku ta bin di pafó ku no nesariamente a haña e edukashon ku nos a haña, pero tòg ku nan tambe ta dispuesto pa siña i pa bai dilanti. Anto e sistema di edukashon di nos kaminda awor aki nos ta duna hopi mas atenshon tambe na e parti di edukashon pa hendenan bisa adulto, ku esei tambe ta dunando resultado ku hendenan ku ta bin di afó tambe ta dispuesto pa partisipá den dje. Ke men mi ta kere pa loke ta e parti di e aspekto di kultura. Nos no tin mucho e problema pa loke ta trata edukashon i formashon di nos hende. Mester rekonosé ku enseñansa obligatorio ta un instrumento i pa e minister un instrumento di hopi valor. P'esei e insistensia pa introdusí leerplicht i ku pa konvensé tur hende ku tabata nesesario pa e lei pasa den Staten. Ora ku mi a diskutí e introdukshon di leerplicht i mi a insistí. ku leerplicht lo mester pasa i na momento ku el a pasa ta hustamente esaki ta un di rasonnan ku mi a usa pasobra ta tin diferente persona ku ainda na e momento ku nos a bisa ku nos ke pasa e lei no ta konvensí ku e lei mester pasa i ta tin personanan ku a kritiká tambe severamente ku nos ta bai pas'el. Pero e lei a pasa i awor aki nos ta trahando riba e parti di preparashon pa implementashon di leerplicht i loke bo ta mira ta ku bo ta haña un instrumento pasobra leerplicht riba su mes no ta bai kambia nada. Loke leerplicht ta ta duna bo un instrumento kaminda ku bo e motivá prinsipalmente mayornan pa nan garantisá ku nan yunan bai skol. Pasobra hopi bes ta kere ku leerplicht ta dirigí ariba e mucha. Leerplicht ta dirigí prinsipalmente riba e mayornan pasobra nan ta esunnan ku mester perkurá pa e mucha bai skol. I leerplicht ta duna e ora ei un instrumento kaminda ku lo por bai atendé ku un hende ku no ta kumpli ku e derecho di e mucha, pasobra e derecho di e mucha ku ta ankrá den e Tratado Internashonal pa Protekshon di Derecho di di Ser Humano òf di Mucha, ta duna juist e instrukshon pa e muchanan bai skol, e muchanan haña un un oportunidat hustu pa partisipá na nos sistema di edukashon. Ke men, e instrumento aki ta uno sumamente valioso, nos ta den e preparashon na e momento aki, and as we speak, nos tin un kurso andando pa e leerplichtambtenarennan di ful e banda aki di Reino, pues Kòrsou, Sint Maarten, Saba i Boneiru ta partisipando e momento akinan i Aruba ta hoste. Anto e ta duna nos oportunidat pa nos interkambiá di pensamentu i mas ku tur kos pa nos engrandesé tambe nos konosementu pa loke ta e materia aki i pa bai pone implementashon mas ora bai unu ku lo kana sin muchu problema. Loke ku ami ta kere òf konvensí di dje ta ku E instrumento aki ta super balioso pasobra ku e grupo hoy bes no sta pensa ku sa ku ta bai tin molester di leerplicht, nan no ta tin problema pasobra nan ta den skol kaba. E grupo chikito ku awor aki nos ta preveni ku nan ta sali na un edat muchu yong for e skol of ku por ta nan mayor por stroba nan den un edukashon optimal, e grupo ei nos tin awor aki un gara riba dje. Tanten ta preparando implementashon di enseñansa obligatorio, e rekurso i fasilidatnan pa esaki ta kobra importansia fundamental i mas ku esei, su kontenido. Infrastruktura optimal ta nesesario pa por implementá òf hasi uso di e instrumento ku bo tin di leerplicht, pero mi ta kere ta bon pa realisá ku nos a hasi esfuersonan mi ta kere hopi grandi, a wòrdu invertí hopi miyon i mi ta tende vários bia ku ku hopi hende ta bisa tambe komo komentario ku ta promé bes ku nan ta mira asina hopi kos ta pasa pareu den enseñansa pa loke ta parti di infrastruktura. Pero di otro banda mi ta kere ta importante pa realisa si ku nos no ta na e final di e trayektorio ainda. Nos ta kuminsá den momento kina nos falta ainda infrastruktura optimal na diferente skol, ke men ainda falta klas lokalnan bon pa e muchanan por haña lès den dje. Nos falta tambe ta kere hiba un diskushon kon bo ta usa bo fasilidatnan muchu mas optimal pasobra ku no e ku nos tur sa bo tin edukashon Of les ta tuma lugar hopi bes entre e oranan di mainta, pero bo tin merdia tin bes i hasta tardi, tin bes anochi ku lo por usa fasilidatnan aki hopi mas optimal. Esei ta un diskushon mi ta kere nos mester usa, nos mester hiba pasobra e diskushon aki por bai realisa ku nos por ainda saka muchu mas for di nos sistema di edukashon i hopi plaka ku nos ta usa di un sierto forma ora kinan por ta nos lo por aloka bai duna na e parti di kontenido, di infrastruktura, no e infrastruktura fisiko, pero infrastruktura por ehempel di buki. Di otro tipo di material i teknologia ku bo usa den bo sistema di enseñansa pa asina aun mas motivá hende pa ta den e sistema i engrandesé tambe konosementu di nos hendenan. Minister Dowers ta bisa ku su úniko interes ta pa traha na bienestar di nos muchanan. E muchanan ta pará sentral. Nos a logra hopi di e kosnan ku nos ta ke logra i mi ta sumamente satisfecho pa mira hopi hende kontento den e sistema di edukashon i den enseñansa. Nos a duna kontribushon tambe, por ehèmpel, na kursonan pa pa maestronan i a mira resultadonan tambe tangible na e skolnan kaminda ku esaki a tuma lugá. Nos a duna tambe oportunidat pa maestronan bai partisipá den e proseso kaminda ku nan tambe ta duna kontribushon na e kalidat di enseñansa i nan por disidí tambe riba nan destino i riba e futuro di enseñansa. I mi ta kere esei ta kosnan ku ta kontribuí ku na final di dia ora bo Papia over di enseñansa bo ta piando di un sistema kaminda esnan ku ta traha, esnan ku ta biba loke ta pasa tur dia den enseñansa ku esaki ta ku nan ta parti di dje i ku nan por duna nan kontribushon.